komemora Na'i Maromak nia intervensaun sira iha ita-nia istória. Ita selebra nian, ita selebra sira Na'i Jesus dehan, se fini musan ida la monu ba rai no mate karik, nia hela mesak de'it. Maibé se nia mate, nia sei moris fali, no sei fó fuan barak. Ida-ne'e, de faktu, ita komemora fakar raan hodi rega ita-nia rain Timor ne'e. Sira mate ona, ita entrega sira ba Na'i Maromak, tanba mate ne'e ema tama ba Na'i Maromak nia hakuak, no ita loron hirak-ne'e ohin no aban, hodi ita-nia lilin no ai-funan, ita-nia lilin sinál fiar nian, ita-nia ai-funan sinál domin ba sira. Maibé hanoin ita-nia maluk matebian sira-ne'e, dala ruma ita halo pergunta ida. Será que ita-nia rain ne'e, ita-nia rain Timor ne'e, reina ka predomina, prevale cultura da morte. Cultura da morte la refere de'it ba lia mate ita-nia rain. Ita hatene lia mate ita-nia rain ne'e hatene ona. Ne'e ema tenke iha tempu barak, osan barak, lia barak, viajen barak, dala ruma mós iha konflitu barak. Lia mate ne'e hanesan loron matebian foin daudauk ne'e ita haree, loron santu santa sira-nian ema ladún bá misa ida. Loron matebian nian sá, hamlulik atu tama kapela de'it mós, ai-funan nakonu mate ita-nia rain. Maibé violénsia naruk ita-nia rain halo ema mate, animál mate, ai-horis mate, bee-horis mós mate. To'o ba ita-nia konsiénsia morál mós atu mate sala-sala. Ita-nia fiar, ita-nia kultura. Kultura da morte ne'e mós halai ba ita-nia pensamentu, atitude, liafuan no hahalok loroloron. Buat hirak ne'ebé hamate. Ne'ebé fahe ema liuhusi gosip ka lia sunu, haketak, hafahe ema, hamate ema seluk nia oportunidade, hamate ema seluk nia espasu. Tanba ne'e ha'u dala ruma hanoin. Ita, iha tempu ida ne'ebé ita observa tendénsia ida iha ita-nia rain katak mate ba Kristu ne'e prontu. Maibé moris ba Kristu ne'e lae ida. Mate ba Kristu ne'e dehan, se iha buat ruma ha'u atu defende, ema ruma tuda igreja ka, ema ruma book madre iha dalan ka, ema ruma hatete aat ho bispu ka, ne'e ohin bá, ita bá, ita mate, mate. Prontu. Maibé atu moris ba Kristu ida be ita ida-idak hala'o ita-nia knaar iha uma laran, knaar estudante nian, knaar servisu nian, knaar oan sira nian, ida-ne'e mak susar fali. Ho pergunta ida-ne'e ha'u pasa ba liafuan segundu ne'ebé ohin Jesus dehan. Domin ba ita-nia kadunan sei han mohu tiha ha'u. Ho portugés dehan, o zelo pela tua casa me devora. Ha'u gosta dehan ho portugés tanba liafuan kaza ne'e, domin ba ita-nia kaza, ne'e besik ho liafuan ida naran ho portugés dehan kauza. Domin ba ita-nia kauza, ba asuntu boot ida. Mas iha tempu Indonézia uluk ita rona, ema dehan, oh, kauza Timor nian sei iha hela ajenda Nasoins Unidas. Katak iha buat ida ne'ebé, asuntu ida ne'ebé ita presiza atende hamutuk ba. Domin ba ita-nia kadunan ne'e, ba ita-nia kauza ne'e sei han mohu tiha ha'u. Ida-ne'e lori ita ba ita-nia selebra ita-nia juventude ohin loron nian. Katak ita komemora ita-nia mártir sira, tenke lori ita ba kompromisu foun ida. Liberta ema ne'ebé ohin loron sei moris iha dadur laran. Maluk sira, atu habadak ita-nia reflesaun ne'e, ha'u hakarak halo referénsia ba Maktoban Amu Papa Francisco nia liafuan iha enkontru ho juventude Timor nian tinan kotuk. Amu Papa Francisco matebian ho liafuan tolu ba foin-sa'e sira iha Timor. Primeiru liafuan, liberdade. Segundu liafuan, kompromisu. No terseiru liafuan, fraternidade. Liafuan tolu ne'e mak Santu Padre fó hela ba juventude iha rai Timor. Juventude ida ne'ebé atu moris kompromete an ba kauza foun ida. Loron ita hotu hasoru hamutuk iha ita-nia rain. Primeiru, ko'alia kona-ba liberdade, Amu Papa matebian dehan: liafuan ukun rasik an ne'e bele halo ema hanoin sala. Ne'e la'ós konvite ida ba individualizmu, ba dezinterese, ba autorreferénsia ne'ebé buras ohin loron iha tempu média sosiál, tempu kultura de aparências ne'e. Ba ita atu sai protagonistas responsáveis, tau matan no matenek, ho matenek ba ita-nia eskolla sira. Livre la'ós atu halo tuir ha'u-nia hakarak rasik, la hanoin ema seluk. Tanba dala ruma ita hanoin dehan liberdade ne'e la iha limite. Ita-nia liberdade iha limite. Nia limite maka ema seluk nia direitu. Por ezemplu, ha'u livre atu toka múzika kalan tomak ba aldeia tomak. Maibé ema seluk iha direitu atu deskansa, iha direitu atu hala'o servisu kalan nian. Ha'u livre atu la'o iha estrada ne'e sorin karuk ka loos ka, loos ba ha'u. Kruzamentu ha'u atu para ka la para. Direitu atu uza estrada ne'ebé hanesan. Se ita hela mesak iha Jaco ne'ebá bele de'it. Maibé ita moris hamutuk ho ema seluk, ita-nia liberdade iha limite ida. Segundu, liafuan kompromisu. Santu Padre sita provérbiu orientál ida ne'ebé dehan: tempu difisil hamosu ema forte. Ema forte hamosu tempu fasil. Tempu fasil hamosu ema fraku. No ema fraku hamosu tempu difisil. Ita haree hanesan sírkulu ida ne'ebé la iha esperansa. Maibé ita atu dehan de'it katak tempu difisil uluk hamosu ona ema asuwa'in sira mesak forte. Sira hamosu ona tempu fasil, liberdade ba ita ohin loron. Loloos, ita bele sai tiha ema ne'ebé fraku, jerasaun ne'ebé maña, ne'ebé fasil atu complain, fasil atu rende. Ida-ne'e. So, Santu Padre moris ba nesesidade boot ida. Kompromete an atu harii sosiedade ida ne'ebé di'ak liu. Halo ha'u-nia an sai parte husi solusaun. Ha'u sita diskursu Santu Padre nian. Nia dehan, labele husik, nia ko'alia ba juventude. Labele husik imi-nia an atu moris ida ne'ebé kómodu, no la iha kompromisu, lohi imi ho lia bosok, no nakonu ho lia bosok, Buat ne'ebé konsumerizmu no materializmu bele promete ba ema. Tempu difisil sira ne'ebé atu hadi'a Timor ida ne'ebé loron ba loron, pás, justisa no prosperidade ba ema hotu, buras liután. Maluk sira, são manha, fasil atu complain, renda lalais. Konvida ita atu moris hanoin katak kultura foun ohin loron, siénsia no teknolojia halo ita-nia vida fasil loos. Ami sei ki'ik iha foho, avó ruma mate, ó atu bá fó hatene iha Dili dehan avó ne'e mate. Ah, ne'e, ó bainhira be ó sa'e foho, tun foho. Dehan ó avó mate ona. Ohin loron avó sei foin agonia de'it, kaer telefone bá, sei hela bá. Ah, imi la mai bá, avó agonia, imi la mai bá, mate bá, imi sei. So, buat sira sa'e foho, tun foho, hakur mota ne'e lakon hotu. Ita atu han na'an manu ida uluk bainhira be ó duni manu ne'e. Bainhira be ó kaer ba oho, nono be manas, ba luhas, ba ko'a, sai laran, molok ó han na'an manu ida mós, ó namkodo didi'ak. Ohin loron, ayam potong ne'e, buat mai fera ba haat, sona liu, sona liu, laran mean hela mós, han daudaun. So, siénsia no teknolojia halo ita-nia vida fasil loos. No ba ita nu'udar ema sarani lakon buat ida importante loos. O portugés dehan a perda do sentido de sacrifício. Lakon tiha sentidu buat ida be sakrifísiu iha ita-nia moris ne'e. Lakon mós menus loos iha mundu ida ne'ebé teknolojia halo ita-nia vida fasil ohin loron. Ne'e liafuan segundu, Santu Padre dehan. Terseiru, liafuan fraternidade. Konvite ida atu haree ema seluk nu'udar maun-alin. Haree ema seluk nu'udar kompañeirus de viajen. Ita ne'e mai husi hun ida, la'o ba rohan ida. Konvite espesiál, Santu Padre dehan, ho portugés dehan: "Não vos deixeis influenciar por quem vos propõe modelos de comportamento negativo, destrutivo e violento." Entaun, labele husik ema sira ne'ebé sira-nia komportamentu ne'e estraga ne'e, sai modelu atu influensia imi hodi la'o tuir fali sira. Ida-ne'e mak konvite Santu Padre nian tanba ida-ne'e nian atu ita hatene, moris nu'udar maun-alin iha ita-nia rain rasik, sertamente ida-ne'e mak sei fó ksolok loos ba ita-nia erói sira, ita-nia Diferensas la'ós motivu atu haksesuk malu, maibé atu kompleta malu. Maluk sira, depois imi dehan, pasa minutu. Se ita observa diskursu, omilia, mensajen mak toban Santu Padre, Amu Papa Francisco nian, ha'u tenke refere an ba Amu Papa Francisco. Se ha'u dehan de'it ne'e Joaquim mak dehan, sé mak atu fiar ó? Ne'ebé ita Timor hanesan seidauk move on ida. Ita seidauk sente dehan iha Amu Papa foun ida, tanba ida ne'ebé mai vizita ita hodi nia katuas ho moras, viajen dook mai vizita ita ne'e halo nia liafuan sira-ne'e loloos tenke resoa ita-nia rain tomak. Ha'u nu'udar iha tempu tinan kotuk sai nia asistente, sai nia tradutór, ha'u sente iha obrigasaun morál atu halo nia mensajen sira. Liuliu hanesan ohin kalan mensajen ba foin-sa'e sira-ne'e, ne'e hanesan halekar nafatin, no habelar nafatin ba ita hotu. Se ita observa iha mensajen, diskursu, omilia sira, Santu Padre dehan Timor bele tau neon iha buat tolu. Nia ko'alia kona-ba esperansa. Tanba ita ohin kalan selebra ida-ne'e hodi hanoin tinan grasa nian ne'ebé Igreja liu hela daudaun, ne'e mak tinan Jubileu da Esperança. Santu Padre nia vizita ne'e ko'alia kona-ba saida mak Timor bele tau nia esperansa ba. Ne'e Santu Padre, ha'u observa hela, dehan buat tolu. Primeiru, istória. Santu Padre dehan Timor nia fiar katólika sai ona hanesan hamriik fali husi tempu difisil, no ida-ne'e fó ba ita sasin ida katak Timor tau neon iha nia fiar, Timor iha esperiénsia kona-ba esperansa ne'e. Ne'e primeiru. Segundu, nia dehan Igreja bele tau nia esperansa, bele tau neon iha Igreja Katólika. Liuliu iha Igreja Katólika nia instituisaun edukativa sira, eskola, sanitária, klínika no ospitál sira. No liuliu Igreja Katólika nia doutrina sosiál. Ikusliu maka Timor bele tau neon iha juventude Timor nian, tanba Santu Padre dehan foin-sa'e timoroan sira ne'ebé 65% husi populasaun, ho sira-nia prezensa, sira-nia entuziazmu, sira boot ida ba rai Timor. Maluk sira, ha'u prepara reflesaun ba oras ida nia laran, maibé komisaun dehan atu habadak ba meia hora de'it, 30 minutos, ne'ebé ha'u habadak hanesan ne'e de'it. Ita kaer metin de'it mensajen ba foin-sa'e sira, liafuan tolu Santu Padre fó hela, liberdade, kompromisu no fraternidade, no kaer metin katak entre esperansa sira ne'ebé Timor iha, istória no Igreja Katólika, ida mak juventude. Ne'ebé Santu Padre dehan, ho ita-nia prezensa, ita-nia entuziazmu, ita-nia juvenilidade, ita-nia futuru, fó ba Timor esperansa ida boot tebes. Ne'ebé ha'u la naruk lia, ita, ha'u uluk 99 vota no hela iha semináriu iha oin ne'e, Semináriu Menór Balide ne'e, no mak to'o loron ohin, uluk iha jornál parede iha semináriu ne'e, iha leten hakerek liafuan sira. No portugés dehan, se não existisse a esperança, não teríamos esta luta. Se esperansa ne'e la iha karik, ita sei la luta hanesan ne'e. Maibé lae, ita iha esperansa, no ita-nia erói sira hatudu ona ida-ne'e, ita-nia istória hatudu ona ida-ne'e. Ohin loron ita iha kompromisu foun ida. La to'o ba ita atu komemora de'it buat ne'ebé liu ona, ba ita é selebrar juvenilidade ohin loron, katak fó an ba kompromisu foun ida, ba kauza foun ne'e, katak domin ba ita-nia kadunan, ba ita-nia kauza, ne'e sei han bohu tiha ha'u. Konvite ida atu fó an tomak ba foin-sa'e sira ohin loron, ba ita hotu, nia kontribuisaun foun, ita-nia forma de martíriu foun, iha tempu ida ne'ebé la fasil ohin loron. Hanesan ha'u dehan, ha'u prepara reflesaun ba tempu oras ida nia laran, maibé agora ha'u tenke habadak ba 30 minutos. Ha'u espera ida-ne'e bele tulun buat ruma, Ha'u habadak hanesan ne'e de'it, dala ida tan, glória ba Na'i Maromak, onra ba mártir sira, matak-malirin, no rahun di'ak ba foin-sa'e sira Timor laran tomak, no boa noite ba ita hotu. Na'i Maromak, boa noite. Di'ak, muito obrigadu, Reverendísimu Amu Joaquim Sarmento, hodi prezide ona ita-nia reflesaun ba ohin kalan ida-ne'e. Nune'e, ami apela ba ita-boot sira hotu, atu bele kontinua ona sunu semitériu ida-ne'e. Ita la sunu ba iha simente leten ne'e, maibé ita sunu iha parte la'o-kraik nian ne'e. Eka? Ya, husi inan-aman nian sobrevivente masakre da Santa Cruz, no mós parte husi 28 nian, no mós ba família sira hotu ne'ebé mak agora iha ne'e, ita-boot sira bele bá sunu lilin, ita la tama ba iha laran, ita iha de'it semitériu nia oin, i no mós ita-boot sira kuidadu tebetebes, atu labele bá sunu iha, ita-boot sira haree propagu iha metan ne'e, labele halo lilin maka'as iha ne'ebá ne'e ka. Bele sunu mós iha parte mai iha parede nian ne'e, mai iha parte husi odamatan boot nia sorin ne'e, ita-boot sira bele sunu, maibé ba iha la'o fatin, iha odamatan boot bele, maibé tama liu ba laran, labele sunu iha ne'ebá. Ya, ita-boot sira bele kontinua sunu lilin.